Teisipäeva öösel on pilves ilm, ajuti sajab lund. Vastu hommikut liigub üle tihedam lumesadu ja tuiskab. Puhub kagutuul puhanguti 12 meetrit sekundis, õhutemperatuur on -3 kuni -5 kraadi. Päeval on pilves ilm, aegajalt sajab lund. Pärast keskpäeva sajuvõimalus väheneb ja võib sadada vähest lõrtsi või vihma, on jäite oht. Puhub kagutuul puhanguti 14 meetrit sekundis, õhutemperatuur on +1 kuni +3 kraadi. Öösel vastu kolmapäev on pilves ilm, sajab vähest vihma. Puhub lõunatuul puhanguti 12 meetrit sekundis, õhutemperatuur on +1 kuni +2 kraadi. Päeval püsib pilves ilm, hommikupoolsel ajal on olulise sajuta, õhtupoole sajab lõrtsi. Lõuna ja kagutuul tugevneb kuni 20 meetrit sekundis, õhutemperatuur on +1 kuni +2 kraadi. Neljapäeva öösel on pilves ilm, sajab lõrtsi. Puhub lõunatuul 15 kuni 18 meetrit sekundis, õhutemperatuur on +0 kuni +1 kraadi. Päeval on pilves ilm, sajab lõrtsi, õhutemperatuur on +0 kuni +2 kraadi.